Talofa o Samoa la Samoa Entertainment TV mai pia ai si mai alfafonga. O le mea yo le fionga wala si tonga mga tafito sele fai mata ita ifono il komiti so e fa pale mene moa mi o tawoloa o ngafa mole mta uputu si fa sea. O le filfilingal na al komiti e pe ona sauno o le fionga le fonga fitalai li o pali ita e umaspa o ina watato fisilngia. Sauno li o le tusi fai ti o le fai pule o nganga e maungatasi le fionga tuala poni fasio o le minsta o tiutum tupe maua. Ai o le fiong sui pale mia fa te tau I fai pule to alua o le tua ngai na fa maonia ala soli tu la fono el fa amsinonga. Peta I o le te fono ai o le fionga ba la si il komiti su e talu. O le komiti le na sa taun te fono ai le te o le malo le fionga le pale mia fia mena o mimta afa. Ai ona o lo wala au lia mai le pale mia e tula I lumo le komiti e le tawai ona te fono. Ma tofi ai le fionga ba la si sui al pale mia il komiti. Pa pena foi ile mafua anga na tofia ile sui o le taitai o le tuangai ile komiti talu o le isile na fai pule te tauna tula I lumo o komiti sao noa lio o le finil na o le taitai ma le sui taitai o le tutil na o komiti filfilia la te tofia le taitai o le malo e taitai fono tala fa opo poe manatul sui taitai o le tu o ngai le malo le HRPP le sungala wofo pia la wofo Ile tau o malanga ala la tau taitai. Tule e pasai lele maliele ngau ile fora pule ngau la kapia lalangi. Ia tunu o mamau. Tua hoi e ngalo le tatu au whakawha blau mai kua le whioga taitai e tua. O ia le taitai whono le tatu tuli lakapi, Samoa. Ia o le tulanga no Samoa I tono le uni lakapi ia lalo langa. E mamau malanga. Nā ua te e le va per se malanga tawia na oia le ai ko se malanga tawia aina o malanga o fontama o le yuni na kapi e man tua tasi le talo mata ua te le mola tu a tai ko walo fana o wa tasi le talo mo le fana ulo ai sa mo I na lo ya wa ko da na I lu ba te lo tanga ta fa o mai mai e ma fa sa na o tu o le si tu la mata ua o leo watu pula ia te doaro whanau le tu. Mo kun karate e ka alo ia I whafu. Mo waila I o tupe ia wātau si ngā aina. Wāna tina aina o aina I Samoa. Mai e tua I aile fonga fitalai e fōlinga I aini si mele o fiafiai. Wale tu sai mala na lafo na whatu. O le whanonoanga o le nofoa o le lea mana ia o le mamaru o le palemene. Se ivanga na o ni ngase mani whaala velave tutupu whafusei. O na whaala vea lea o tato au wai ngā ruenga whai al palemene. A oisi lava tuatuangia. E ta tau lava o na wha mua lo tato wala awena. Sa le tau on tula I mai ni whawhitauri. E meise e o loo mana o mia al komiti mo lato mta upu pe na iei luma al komiti. O leo toi tolpo ngā ruenga al palemene. Ia, la ngona I lava le whanonoa. Ia o te le mamalama po le ale ma whonga whasea ai ia po tō tawai o whio ngalo le whio le whotanai. Te ngalo noa o taua se afu si whaikaru le tūni. Ui le tono le lafo le whatu o se mafu a taua. Ia pe ia sa ngara le ia whotanai e o mai a taviela. Le pe ia mai e ila mai e pe se le o whakau le maria. Ona o le tuai a tō ni potia pe I tawatangia I si tūla whapapena. Mo si le fia e le au whakafo, la mai mo. O la le mana whai ni leile whaanoi a le whioga te tang. Le whaanoi. Au mai manino lava o lo o iei mata upuele I maea. Ina ia toi tolo, le aso e li potia tuai le komiti, le wafu ai le whailo I ngal palemene, I le aso lua sufa tai au. O tau whaifewa I nei sui al palo tala I titi le tu malo ngā ngai whamonga numera lua, le ngata I a inga ma tangata palo ta I savai, ai ufa pena fo I upolu nei. E silia le lua afe sua fa palo ta o lungo le lola le tu malo. E silia le se lau tangata o lo o iai lava swafa I lungo le lola, ai ufa I tau sanga o nofo maui I New Zealand, ma Ausitalia. Fa pena fo ia I lato o li I matamaitai, wo I Australia I ngā ruenga wha vai taimi. Ma tiri wha I titi ai lava lea wha I le lola o iei nei.
E ui na whape mai le office o whai ngā pālota wa umona fulu ese swafa o e wa mali liu I lunga o le lola. Pei ta ia tātou sa ilinga nei loa I olo o au fia I lava I to tonu. O le silia le lua awheta ngata pālota swafa I lātou wa mali liu olo o iai I lunga o le lola. O le vāsa ta luai le sa wharai le len wha la au loai. E le pā le mia la na sui wha atu. Mai le tu malo le nei. Ngā ngai whamaunga numera lua. Ai olo o alu lava fo I tala I ngā lesi sui tu to atasi. Wha apea wa tasi I aile lātou nu. E alu tu to atasi lalo le fās. Ai o sao nolta I te ifono le fās la au le mali atua le watea na o tātou silingia. Sa o ane sui a mai le whangwali I masafune matala noa I ai. A lolofa moni I le fās. O ane lango le sui I wa filfilia le pāti. Le tō whālo mia tau loa. O le solua se fulu o mena wha aui I tua swafa o sui wa le fia o. Mai na o tō whāso o alo mene na toi wha aui I tua lo na swafa. Ai wa toi tasi ai nei le matai a Samoa. O lo o tau wā mai. Ma le lua matai mai sāfune. Ma le tasi mai le whangwa lii. O hatangia I tau ulmanga o le pālota lai titi lea le whaingo fia le whinaunga. Vanga nai wa ave tasi lango le whainga malo le fās. O na toe mauai leo le manu malo le fās e pe on sao mai ai. Le tō whaava ele. Ile no fō le tu malo. Sa noa le fionga le taitai te mai tai pāle mia. Fionga fia me na o mi mata afa. O le afa awau. E le sui o ngā ngai fo maunga e manu malo mai. A tina e fua mo le tu malo na whaata atia mai. E le tō whaava ele. Inisio tala, ile mta upulava leo le solua e toe usua ile fono le palemene le antao sangaina ile komiti. Mo se vaengo la tau lipoti e wha umane ai. Ile tali mai le fonga whetalaina wo tātou silingi el wha le tonu mai. O le taimina tu uatu ile komiti su e lipoti ane ai. Sao noa li o taluai na avatu le wha anoi. A le sunga ile taitai o le tuangai. Tu le epasa ile le malie le ngao I malanga. Ai o le misi ai o se fono e se whaipule. Vanga na o se tuatuangia matu ia. Ma le wha ngasingasea. Sao no le fonga whetalai sa ia ile wha moe o le sunga tu le epa. E toi taliu mai le taimi mo le tula ia ile komiti peitai. Na wha le tonu so ta inga wa lele na malanga mai ai. Tulanga hoi o le akono whatulanga o whainga malamo vale. O le tau iai ai o tulanga na o whare tonu ia. Ia ingo isi vale o le Middle East. E sa tuto. Ia o le vale sa tau na malanga pa New Zealand. Ia wale vale la sa malanga pa New Zealand sa mo le. O le wha moe tau nuu I Samoa I le sa. I le amtanga le vai o Sene. O le awhi taui ma le fono le asolua. O mai ana tula I le fionga le palemia o le whaipule o lo tufanga. O le sui palemia le whaipule o nganga I maunga numeritasi. Ma le whaipule o whale atalua. O le whailau tuse le ito RPP. To le whaipule o le palo o whaatalitali I le komiti. Mo lana li poti e vatu le palemene. I le asolua sufa. Lau Samoa Entertainment TV ma se wha o pōponga. I le aso ataya, le alofa o le tua ai wha asoi fuia.